Gréissen iech dann hei erëm zu enger neier Episode vun Splatoon 3, dem Story Modus. Jo, lescht Kéier hu mer et gepackt, den Ballos Wee hu mer schonn ofgeschloss. Mir sinn zwar net kapabel de richtege Wee hei ze goen, awer mir kucken elo mol einfach nach wou mer kënnen eppes fräischalten oder net. Ech gi mol esou, mir probéieren eng Kéier dee Wee hei elo aus. Do hat mer lescht Kéier nach Levelen fonnt. Kucke lo fir d'éischt hei eng Kéier erëm hinner ze kommen. Dann gi mer nach deen do man. Da hätte mer jo haut scho fir mat zwee Levelen ëm den Dréi gutt geschafft, denken ech. Also do waart mer eropgaangen. Mir man deen hei direkt an kucken dann mat in die vollen Rollen den Roller asetzen an d'Zil erreechen. Dat kéinte mer jo eigentlech hikréien, well mer jo an der Zäit, dat ass scho laang hier, Splatoon 1 Zäiten, ware mer jo och e bësse mam Roller gutt ënnerwee. Kucken wir mol wéi dat elo hei ausgesäit wat ze maachen. Also ech muss wierklech soen, Flex a Carbonroller, dat ass bal dat nämmlecht. Ech sinn nach déck faszinéiert a begeeschtert vu lescht Kéier. D'Opnam déi leeft, yes déi leeft. Da musse mer kucken wat mer hei musse maachen. Ech einfach wahrscheinlech hei dra knuppen, schéngt jo bal esou. Ah ma dat ass keen Zäitlimit an do schéngt jo momentan nach gemittlech ze sinn. Bëssen jo d'Géigner an hei nerven an du meng einfach mol wéi staark de Roller am Fong ass. Ah, mir nein den Mr. Goofy man net, okay. Den ass net do. Do muss mer kucken, sou eens gi mol eng Kéier och erëm ouni. Scho laang hier, datt mer e Level ouni e misste maachen oder soss. Ass jo meeschtens dobäi. Na, hei musse mer mol déi blöd Visière do lass ginn op Lëtzebuerger an dann ass se fort. Voilà, also deen hei Level schéngt bis elo machbar ze sinn. Ech muss wierklech soen, dee leschte mam Tuerm, dee mer lescht gema leschte gemeet hunn, dee war wierklech cool. Sou, och fort mat dir. Dat hei ass einfach Rollergespams mat kennen. An hu mer souguer en Checkpoint, also sou schwéier ass dat aktuell nach net. Sou. Do ass do hannert eis näischt méi. An hei ass en einfach sprangen. Also bis elo ass dee Level hei machbar. Zemools mer bëssen eens mat engem Carbonroller. Komm si lo erof hei gesprong. Am einfach dat do. Oh ja, das ist so Ninja Mode sei an do hu mer eng Këscht déi mer kënne mathuelen. Iwwregens ass si ëmmer nach japanesch an chinesesch orientéiert mam Design hei. Dann hei nach rop, zack an zack, an dann hei eng Kéier ophiewen an dann geet et hei erop an erëm eng Kéier gudde Moie gesot. Du sees denge Leit Moien, du mëss keng Tapp, du hëls de Roller eraus als Splatoon-Fanatiker a knupps eng an d'Gesiicht. Esou, hei si mer da elo scho beim leschten Checkpoint, deen enke bësse witzeg ka ginn. Gi mol eng Kéier en Tierche ronderëm dréinen. Vläit fanne mer do e bessere Wee. Okay, do, do nach puer Saachen ze fannen. Dann gucken wir mal hei so de Wee wéi ech si erop ze man. Ja, seet en a fält erof. Hoppla. Mee ech mengen dat ass vläit déi méi clever Zeen fir do deen Déngens ze packen. Ech weess et grad net, muss mer kucken. Also do war hannert eis och näischt méi. Mee mer haten et bal am Fëss hikritt, war just elo e bësse blöd. Hei frësch Loft huelen. An dann hei de Wee einfach mal ronderëm goen. Da soll mer schnell kréien. Ah, do war lo blöd. Lo sti mer hei matzen am Gefecht. Gi mol sou, mir gi mol den Erzfeind Nummer 1 do besichen. So, deen ass da schon mal fort. Da kréie mer souguer schon de Wee hei fräigemaach. Dat heescht, all déi aner müsse mer guer net maachen. Ähm. So, deen ass dobäi. Gi mer awer soen, maache mer awer elo carrément. Awer vun hei uewen aus, mam Highground nennt een dat. Dat heescht, do gi mer eis nach e puer Pinkelcher sichen. Dat ass mer leider Gottes just een. Mee jo, do hätt ee kënnen eben elo vun hannen ugräifen. Oder wéi mir einfach säitlech elo den de leschte Versuch. Gi just eng Kéier erof vun de Weier, awer iergend eng Këscht. Eng och vun hei uewen, an soss war do awer elo näischt méi. Also ech. Hätte mer bal am First Try krut, wär awer net sou blöd gewiescht wären. Do ass elo eng Fëscheeër, dat misst jo 25 Stéck sinn, déi hu mer och nach mat. An hei ass och nach eppes opgeploppt, also dat ass scho, dat héiert schonn awer heiansdo alles bëssen ze kucken. An hei war jo nach, jupp, dat war selbst sou kloer, soen se och. An hei gi mer nach e puer Fëscheeër sichen, also mir hunn awer alles mat, da musse lo einfach just oppassen, net blöd hei erofzefalen. Da hat mer opgerafft an da kucke mer de Wee hei erop ze maachen. Also e klengen Tiermchen, deen sech hei opgebaut huet, eng kleng Festung, déi awer net all ze schwéier fir eis wor. Ähm, seet nach packbar Trap hei net. Mam Roller hu mer da e bëssen eng Kéier Experienz gesammelt. De Roller generell, äh, dëse Splatoon-Deel, net méi sou vill äh, an d'Wichtegkeet komm. Huet wierklech bësse gelidden déi lescht Joren. Ähm, huet natierlech och dësen Deel vill aner Waffe konnten opweisen. An déi voll Rollen, vollen Rollen hunn eis dann och déi dee Montant do bruecht. Kucken eng Kéier, mir hu 6 a 7 elo gemeet, respektiv lescht Kéier, kucke mer wat hie lo nach fënnt. Dann huele mer mol eng Kéier Goodie mat. A mir huelen eng Spinnteko mat, jo. Eng Këscht. Da gehen wir mal hei erop, denken ech, wou mer lescht Kéier waren. Do kann ech vun hei aus. Geht wahrscheinlech net. Da muss ech schon do perfekt erofsprangen wahrscheinlech. Mir ginn awer mol deen do Level dann nach maachen, dee mer erbléckst hate lescht Kéier. Sprange hei erof, kucke mol hei eng Kéier, ob en eppes fënnt. Nö. Fënnt elo näischt Konkretes. Maache mer deen hei Level nach. Killer-Tintentänzerei, aller Tintekiller-Tänzerei. Ech soll d'Zil erreechen an ech soll oppasse keng friem Tënt ze Unzepaken. Ok, dat ka jo da witzeg ginn. Da sinn ech emol gespaant, wéivill mer hei mussen ofdancen oder och net. Just Curling Bomb, okay. Ah, da können wir dann opfüllen, okay. Mal. Ah. Komm mal nach rüber. Ja, da komme rüber, mir hunn Enkel mat der Tënt, ja. Mer just ee Curlingsteen ze gutt haten. Okay, interessant, da muss man schon e bësse Berechnunge maachen. Ähm, gëtt cool. A mir hunn och Zäitlimit, dat ass nach besser, gesinn ech. Muss mal kucken, dat dann wirklich on point. Respektiv kann ich hei. Ich muss ja schon quasi so. Okay, so geht es, so kriegen wir es hin. Nee, muss ein bisschen äh, rechnen. Noch hei vill méi Gas ginn. Also mir wirklich wie Tënt direkt hops geht. Ähm, Nein, also jo, also do muss man wirklich oppassen. Froen ech mech just, ginn et hei Checkpoints? Oder ginn et keng Checkpoints? Wierkleche Präzisiounslevel. Wéi een se kennt vu Splatoon. Also elo si mer viru komm. Da kucken. Ech mal einfach so, mir probéieren dat doten. Dat misst scho gutt ausgesinn. Voilà, nächst Passage erreecht. Dann hei. Ass bëssen dann och de Punkt, ähm, dat ee seet, mir brauchen de Rescht net. Hei kënne esou riwwer sprangen. Boah, kënne mer. Tipptopp. Hei ass dann en Checkpoint awer gutt. Cool, merci Spill. Äh, en Checkpoint, da kënne mer e puer Sekonnen derbäi. Mol wat elo vum klappt. Oh, dat klappt de Sprong. Is er net wat et sou getuscht war. Hallo gëtt et uff. An déi bewegen sech an. Na toll. Na richtig. Ja moin, giff, giff verschidde Leit lo soen. Dann botzt déi erëm alles ewech. Okay. Respektiv hu mer do. Ja, dat mer och mal lo Tëntbotzer gehat. Da waarde mer mol of. Ech mengen, esou wäit kënne mer net sprangen. Ja, dir kënnt och widder eis a mussen do deen Passage do net aneschters maachen. Ähm, einfach einfach esou e bësse waarden an verschéissen. Dann eben esou hei hops an dann Ulaf huelen an eriwwer kommen. An hei gëtt da lo gerechent. Also mir hunn dann eng Situatioun, wou mer mussen sou Zickzack fueren. Maache mer einfach dat do elo. Dat scho bal hikrut. Do kënne mer hi. Sinn eis Tënt op äh, op verbesseren. Ech probéiere lo clever mech unzeleeën. Ech schéissen, ah maach, geet jo guer net, Quatsch. Schéissen déi lo sou. An dann, no risk no fun, probéiere mer dat. Okay, dat hu mer hikrut. Dann hu mer en Checkpoint dran. Cool. An dann, ähm, gëtt ganz witzeg. Okay, nee, dat gutt ass, wa mer do giffe stoen. Mer stinn dann, mir kënnen op der Passage bëssen eis verblose, soen ech mol sou. Ah, scheiße, hu mer net opgepasst. Dat kinnt esou klappen, iergend esou eriwwer ze kommen. Leschte Checkpoint gi mer erëm sichen. Mee och dee Level ass cool opgebaut. Ja, dat bëssen bëssen Zäit natierlech lo kaschten haut. Mee soen éierlech, ech hu grad eng Situatioun am Splatoon, déi Zäit huelen ech mer gären. Voilà, an da packe mer dat. Hey, seet en an äh, dat wier ganz witzeg dann. Nee, ech wëll, ech wëll guer net. Ech wëll dat guer net kucken. So, hei kuerz ofwaarden an da komme mer do an d'Mëtt. So, dat hat mer da mol gemeeschtert. An dann hei. Dann hänkt mer hei wahrscheinlech, ne? Da geet do sou, okay, do, do gëtt da witzeg an dat schéngt jo bal déi lescht Passage quasi ze sinn. Déi mer bis leien zäitlech gesi gutt. Leider net mam, na, sou net. Äh, eben mam, mam Counter hu mer jo genuch Zäit gesammelt. Muss bal eng Kéier Cookie iessen fir bësse mech ze berouegen. Dat also deelweis geet jo extrem gutt fir hin an hier ze sprangen. Hei eng vläit eng best Situatioun fir. Dat do kéint klappen elo. Richteg Moment driwwer sprangen. An da si mer do do komm. Okay. An dann hu mer hei gepackt. Cool. Richtig coole Level. Also mir huet elo ganz gutt gefall. Ähm, wierklech extrem inspiréierend, wat se do opgebaut hunn. Wat se de Leit wëllen nach äh, optriichteren. Ech ka mer virstellen, datt puer Leit do toxesch ginn. Mee bis elo, Sektor Nummer 6 ass e bëssen nach ze wënschen iwwreg punkto Schwieregkeet. Mir hunn 1, 4, 5, 6 a 7. Ech wëll vläit kucken, elo kee Level méi unzefänken, einfach e bëssen hei dann de Level schonn alles bëssen an esou einfach. Okay, dat ass scho blöd gewiescht, do muss mer erëm zréck. Mee de Level einfach e bësse schonn deelweis op. Schalten. Mir si lo, wou si mer hei ukomm? Ist alles och bësse fräispillen och elo schonn. So, an dann hei war deen Deel hat sech nach erëm ofzetrëppelen, dann hu mer dee schonn ofgeschloss. An da gi mer erëm zréck. Und dann, dann gucken wir do nach e klenge Pixel ze maachen. Wo si mer hei gelant? Okay, do ass och nach e bëssen ze maachen. All Eck hei oftrëppelen. Awer dat spillt als geschitt oder näischt. Mee ech wäert eben elo just nach hei e bëssen propper schaffen, fir dat mer dat scho gemeet hunn an ech e bësse lo eng Kéier Zäit an Sputt hunn an hätt. Ja, hei da lo am eropkommen. Du mol soss alles ginn, muss ech eng Kéier erop. Da géif ech soen, den nächste Level gesitt der dann am nächste Part, am Sënn vu elo och keng Zäit méi huet, dee ka roueg ofschalten, geschitt elo näischt méi, deen hat hei och richteg surveilléiert an dann kucke mer elo hei eng Kéier lénks ze sprangen. Ja, seet mer fält erof. Also dat gëtt witzeg fir deen do Punkt ze maachen. Mir maachen dee lo just nach gären, dann hätte mer do déi eenzel Deeler jo schonn Iergendswéis ofgeschloss. Respektiv kann ech sou drënner. Oh, dat geet och. Voilà, an dann ass de Problem geléist, mengen ech, ne? Deen Eck nach gemeet. Da gi mer eng Kéier op d'Säit. Dann hu mer dat geléist, okay. Kann och aneschters lafen. Gutt, dann gi mer erëm eriwwer. Gi mer nach dee Punkt eng Kéier analyséieren. Da kucke mer, wiele mer eis am Fong schonn, kënne mer eise Level auswielen, soe mer esou, fir déi nächst Kéier. Ech giff. Dat hu mer och ee Punkt neit gemeet. Da gi mer deen och nach erëm maachen. An dann, ja, siche mer eis elo e Level fir nächste Part eraus. Ech wäert elo nach e weidere Part ophuelen. Ech wëll net hei erëm net präzis genuch war. Hien huet erëm eppes fonnt. Okay. An zack, do hu mer et. 25 der do. Gëtt awer net echt näischt wieder ugewiss, dat mer do nach eppes kéinte fannen. Ech sprange mol erëm hei erop. Ah, geet jo guer net, Quatsch. Mir hunn hei am Fong just ee Wee, dee mer kënnen a kéinte goen. Ech kucken op d'Zäit. Jo, ech maache elo just mech nach bei den nei Level ze positionéieren. Wou si mer grad? Deen hu mer jo och scho gemeet. Da gi mer hei erop. Do si mer hei. Kënne mer hei och nach eng Kéier hien de Spürhond schaffe loossen. Kréie mer eng Spinntdeko. E bëssen Asien-méisseg ugehaucht. Mir maachen den heien Deel nach of, also den hu mer dann och ofgeschloss. An dann, ähm, jo, géif ech soen, mir klammen hei erop a kucken do mol nach déi Passage iergendwéi fräi ze kréien. Si mol hei gelant, jo, do hu mer nach vill fräizeschalten. Erëm eng Spinntdeko. Kënne mer nach e bëssen DJ-méisseg hei opbauen. Da muss man so. Mal hei eng Kéier hei op. Dee Level hu mer och scho gemeet. An dann, äh, jo. Stelle mer eis hei hinner. An maachen déi do nach fräi. An mer vläit Level dann, wie weess. Ne, mir hunn eng Schrëftroll. Dir wësst erwaart, Cliffhanger, déi Schrëftroll kritt der eréischt nees Kéier ze liesen. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an ass erëm bis nächste Méinden. Allez, maacht gutt an ciao ciao.